Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Alum kơkuh kơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng, tui anŭn met wa ayŏng adơi ƀiădah amăng tlam ră anai lơ 14 blan 6 thŭn 2023. Tui anŭn met wa kiaŏ tui hăng tơlơi kâo phrâo mă, hăng tơlơi ră ruai kơ ană ƀôn sang ră ruai brơi kơ kâo, laih pơit message brơi kơ kâo ră anai. Ƀiădah anŭn djŏp anih anŏk, ƀing polis Việt Nam, Cộng sản Việt Nam ñu nao djŏp anih anŏk, laih anŭn wang dar kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Yua dah huĭ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta tơbiă đuaĭ čar tač rơngiao. Laih rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng, ñu hơduah tơña djŏp anih anŏk. Yua kơ huĭ phung dŏ lăm čar Thái, čar Kur, wơ̆t hăng čar Mi, glaĭ pơ Việt Nam tih, kơdŏng glaĭ kơnuk kơna kơ ƀing ñu. Tui anŭn met wa ayŏng adơi kiaŏ tui hăng tơlơi phrâo ră ruai kơ djŏp anih anŏk, djŏp tring trang kơ mơi hmâo mă ră anai lu ƀing polis dŏ đih lăm hmua, lăm glai, laih lăm sang kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tui duah su sem, laih anŭn ană ƀôn sang kơ ƀing ta huĭ hrup hăng rơnŭk phun rô đưm đă ră hlâo. Tui anŭn met wa ayŏng adơi kiaŏ tui kâo hmâo mă laih tơlơi phrâo hiam kơ abih bang ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ñu hmâo ră pơthâo, ñu laĭ mông anai tơnap biă mă yơh kơ mơi. Yua dah hăng tơlơi rŭng răng ră anai, ƀing gơmơi ƀu hmâo nao pơ hmua, ƀing gơmơi ƀu hmâo nao pơ đang tah, ƀing ayŏng adơi ah, samơ̆ hiư̆m pă ta ngă ră anai. Tui anŭn met wa ayŏng adơi mông anai kâo kiăng pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk, laih anŭn kiăng thâo krăn phung Yuan klin, laih ngă djăm ta ră mơnơ̆ng laih, tui hăng tui kâo ƀuh ƀiădah anŭn mơ̆ng đưm đă ră hlâo tih, hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, ñu sal kơ ƀing ta ngă phun rô mơ̆n. Tơdah ta nao anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta, rơngiao mơ̆ng anŭn nao jơnum, ñu ăt sal kơ ƀing ta ngă phun rô mơ̆n. Wơ̆t hăng tơdah ta nao mă bruă pơ anai pơ adih, ƀiădah pơ Sài Gòn, pơ Hà Nội, wơ̆t hăng gah čar tač rơngiao, ñu ăt sal kơ ƀing ta phun rô mơ̆n met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn mơ̆n, mông anai čơbai jai mơneč Cộng sản, ñu mă bruă tơlơi truh anŭn, ñu sal kơ ƀing ta, ñu kiăng pơdjai kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Laih anŭn dơ̆ng ñu mă mơ̆ng tơlơi anŭn yơh, ñu pơgŏ kơ ană ƀôn sang djŏp anih anŏk sa hrơi tơi. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng kâo hơi. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ih ƀuh laih, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Hơget lĕ ta ngă soh kơ ƀing ñu lĕ, ta đaŏ kơ Ơi Adai ñu lĕ ta đaŏ phun rô. Ta iâu laĭ kơ Ơi Adai ñu lĕ tôm ƀut yua kơ kiăng ngă phun rô. Tui anŭn mơ̆n mông anai, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Laih anŭn djŏp anih anŏk kơ ta ră anai săp ta hmâo sa mta tơlơi dưi ôh. Hrup anŭn mơ̆n kâo ăt pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Laih kơ truh ră anai, hăng tơlơi pơhiăp kơ kâo, kâo laĭ đơđa glaĭ nao pơ čar Thái, wơ̆t hăng đơđa dŏ anih anŏk pơ anai pơ adih, anăm glaĭ ôh, huĭ kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ƀu pơklaih lĕ kơ ta. Laih taih čăm pĕng hnua kơ ƀing ta, samơ̆ ƀing gơp ta ƀu hmư̆ ôh met wa ayŏng adơi. Ta ƀuh laih abih bang bruă, tơlơi tơnap tap kơ ƀing ta ră anai. Lu ƀing mơnuih ñu ka pơthâo hluh ñu hơ̆k mơak, laih hăng bruă ƀing kơnuk kơna Cộng sản tŭ juă ngă sat ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Samơ̆ rơngot hning yơh pô hlơi hmâo tŭ hăng tơlơi tơnap tap tŭ tơlơi công an polis taih čăm kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀô̆ eng. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, brơi ƀing ta gir run, laih anŭn pioh mông brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta mông anai. Ƀiădah ñu dŏ mơ̆ng glai klô, wơ̆t hăng dŏ tơlơi rơư̆, rơmon pa, kia ư̆, wơ̆t hăng ƀing ană plơi pla kơ ƀing ta, nao mă bruă, lu tơlơi huĭ hyưt, yua kơ kơnuk kơna Cộng sản tơdah ñu ƀuh pơ glai klô, ñu ăt pơnah lơi mơ̆n met wa ayŏng adơi. Bai jai yơh bruă kơ tơlơi truh ră anai met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn tui kâo hmâo mă, laih anŭn tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, hmâo 37 čô, 38 čô, arăng hmâo mă ră anai. Samơ̆ hăng tui anŭn mơ̆n, laih anŭn brơi ƀing ta răng kơđiăng, laih anŭn djŏp bruă kơ ƀing ta ngă, laih anăm ƀing ta pơr tui kơnuk kơna Cộng sản, laih pơtrŭt pơsur kơnuk kơna Cộng sản, laih ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta tah. Yua kơ ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ rơnŭk, laih anŭn tơlơi rŭng răng kiăng truh laih. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀô̆ eng. Abih bang tơlơi hơdip kâo wơ̆t tơlơi hơdip kơ ƀing ih anai ră anai ta dŏ čang rơmang. Samơ̆ ta gir iâu laĭ, ta gir dŏ dŏng, laih ƀơ̆ng huă. Hơnơ̆ng kơjăp biă hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta sa hrơi tơdơi Ơi Adai. Kiaŏ tui hăng ƀing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ñu hmâo họp hrơi tơm brơi tơm dih, ñu kiăng rai mă truh pơ anih anŏk čar Thái. Yua kơ ñu laĭ ƀing čar Thái yơh pô pơgăr bruă kơ ană ƀôn sang, ană Đêga kơ ƀing ta kơdŏng glaĭ, laih pơnah glaĭ kơ Yuan. Laih ñu laĭ tuh brơi tơlơi soh ƀing mơnuih tị nạn pơ čar Thái yơh, yua kơ ngă bruă anai laih anŭn kiăng pơsur kơ ană ƀôn sang kiăng kơblah glaĭ kơ kơnuk kơna Yuan pơ gah tring Čư̆ Kuin tring. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, tui ta ƀuh ƀing kơnuk kơna Cộng sản ră anai, ñu ngă lŏm ta hơdră, ñu mă tơlơi soh anŭn kiăng pơdjai hĭ ƀing pô hlơi dŏ tị nạn, ƀiădah anŭn pơr media pơ čar Thái ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi, tui ta ƀuh lăm tơlơi hơdip kơnuk kơna Cộng sản ngă mơneč kơ ƀing ta ră anai. Kiaŏ tui hăng tơlơi kâo hmâo mă, laih anŭn tơlơi phrâo hiam, ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta hmâo laĭ pơthâo, hrŏm tưh pran jua kâo laih abih bang ƀing ta ră anai. Brơi ƀing ta dŏ hiam klă, Laih anŭn brơi ƀing ta prăp met pran jua kơ ƀing ta. Yua dah ƀing polis Cộng sản Việt Nam ñu kiăng rai mă ƀing djăp anih anŏk kơ ƀing ta dŏ čar Thái. Laih anŭn ñu kiăng thuê ƀing mơnuih kiăng rai pơdjai kơ ƀing ta. Wơ̆t hăng kiăng thuê ƀing mơnuih kiăng mă klĕ kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Mông anai kâo pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm kơdăp lăm čar Thái. Brơi ƀing ta răng kơđiăng, brơi ƀing ta thâo hluh bruă kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ ôh hăng tum tơlơi ƀing kơnuk kơna Cộng sản ñu pơhuĭ kơ ƀing ta, ta pơhuĭ. Ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n, wơ̆t hăng ƀing čar ta jơngiao, wơ̆t pơpă djăp anih anŏk brơi ƀing ta răng yơh. Yua hăng tơlơi anŭn, tơdah ta ƀuh, tơdah ta thâo krăn kơ ƀing ñu, ta ăt kơdơ̆ng mơ̆n met wa ayŏng adơi. Ta ƀu huĭ ôh, yua kơ tơlơi djai ta ƀu thâo hrơi hơget ta či djai ôh. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn met wa ayŏng adơi, yua kơ tơlơi hơdip ta ană mơnuih kơ ƀing ta ƀu hmâo či dơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră anai. Laih anŭn nanao, nanao, nanao. Yua anŭn yơh ƀing gơp ta ñu mơnam săn. Biă dah anŭn ƀu djơ̆ lĕ gơ̆ kơnơ̆ng ti pơblah glaĭ kơ kơnuk kơna Cộng sản ôh. Yua ƀu djơ̆ gơ̆ kơnơ̆ng kiăng pơdjai mơnuih ôh. Yua dah hiư̆m pă lĕ. Yua dah ƀing Jrai kơ ƀing ta, Bahnar ƀing ta, Rơđê ƀing ta, laih anŭn Mơnông, laih Sêdang Stiêng, djai lu laih. Kiaŏ tui tơlơi phiăn kơ ƀing kơnuk kơna Cộng sản ngă dơ̆ng anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta mă laih. Laih anŭn taih čăm ƀing hơnua. Ta hmâo tơlơi hơdip ta ană mơnuih samơ̆ tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi. Tơlơi rơngot hning kơ ană ƀôn sang, tơlơi rơngot hning kơ ta pô. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n, wơ̆t kâo pô, wơ̆t abih bang ƀing ta. Tơdah ñu ngă tơl anih anŏk anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta, tơl ñu ngă sang anŏ kơ ƀing ta, ƀing ih anăm eng mơ̆n hă met wa ayŏng adơi. Tui kâo pơƀuh, kâo mơnam eng ôh, hrup hăng kơ ƀing ñu mơ̆n tui kâo pơmĭn. Yua dah mông anai, tui kâo ƀuh biă dah djăp anih anŏk kơ ƀing ta. Ñu sal kơ ƀing ta lĕ phản động, ñu sal kơ ƀing ta lĕ FULRO, ñu sal lĕ kơ ƀing ta lĕ khủng bố. Hơpĭn lĕ ta ngă lĕ bruă anŭn lĕ met wa ayŏng adơi. Ñu pơdjai ta, ñu yua mă ta, ñu mă asâo, ñu mă kyâo, laih ñu mă djăp mơta mơnơ̆ng, laih anŭn puh ta hrup hăng hlô mơnơ̆ng, laih anŭn mă ta hrup hăng hlô mơnơ̆ng, laih pơdjai ta hrup hăng hlô mơnơ̆ng lăm ta tum ta kơ ƀing ñu, ñu lăng kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Tơdah ta ƀu kĕ phĭ đih tai, tơdah ta ƀu thâo krăn kơnuk kơna Cộng sản ñu ngă sat kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n brơi ƀing ta thâo. Hlơi lĕ Yuan lĕ, mơ̆ng pă ñu rai lĕ, samơ̆ ƀing ană Jrai, ană ƀôn sang kơ ƀing ta mơ̆ng pă ñu rai. Ih ƀuh ră anai hăng tơlơi hơdip ta ană mơnuih, ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ƀu hmâo sa mơta tơlơi tui met wa ayŏng adơi. Ta nao pơ anih hmua lŏn đang. Tui anŭn mơ̆n kiaŏ tui kâo mă dơ̆ng. Lu ƀing mơnuih ană ƀôn sang kơ ƀing ta nao pơ hmua. Laih anŭn gơ̆ đĭ rơdêh. Mă hĭ gơ̆, ƀai gơ̆ đĭ rơdêh. Tui anŭn tui mơ̆n kơnuk kơna Cộng sản hrih răm, laih biă dah kơnuk kơna Cộng sản ƀing asâo. Tui lĕ tui anai, pơdjai soh hiam hloh kơ pioh lui. Ơ met wa ayŏng adơi. Kiaŏ tui tơlơi hơdip kơ ƀing ta ñu lĕ, pơdjai soh hiam hloh kơ pioh lui. Tui anŭn mơ̆n tui ta ƀuh biă dah anŭn ƀing ană plơi pla, ană ƀôn sang kơ ƀing ta čut mă ao bộ đội gơ̆ nao čŏng mrŏk, čut mă ao bộ đội gơ̆ nao pĕ kơphê, čut nao ao bộ đội gơ̆ nao hmua. Samơ̆ ƀing kơnuk kơna, kơnuk kơna Yuan mă gơ̆ laih anŭn kiăng pơdjai gơ̆ mơ̆n. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Tui ta ƀuh lăm hơdră ƀing kơnuk kơna Cộng sản. Pô hlơi ka ƀu thâo hluh kơ bruă kơnuk kơna Cộng sản, brơi ƀing ih ĕp kơsem, ĕp ñem, laih ih lăng čơdơ̆ng phŭt ñu. Yua hơget gah tring Čư̆ Kuñ anai hmâo tơgŭ đĭ, laih hăng tơlơi pơdơ̆ng đĭ, hăng bruă kơ ta ƀuh ră anai. Tui anŭn mơ̆n, yua kơ tơlơi săn kơ ƀing ta ƀu anăm eng tah. Yua hơget lĕ, yua ră anai lu công ty ñu ngă, laih anŭn ñu ngă eh bui, ngă eh mô, ia ta mơñum ƀu hmâo, pơdai ta tơjuă ƀu hmâo, yua kơ djai, yua eh mô, eh bui, laih lŏn tơnah kơ ƀing ta ñu ăt mă mơ̆n. Tui anŭn mơ̆n, laih lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ih rơngiă laih tơlơi abih bang kơ ƀing ih, ƀing ih dŏ tui mơ̆n dŏ hơdip pơ lŏn tơnah kơ ƀing ta. Ƀing ih dŏ tui mơ̆n dŏ hơdip laih anŭn kơđŏp mai mơtam hă, laih kơ abih bang tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Kiaŏ tui kâo ƀuh, ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, lu ƀing ană ƀôn sang kơ ƀing ta đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam tih. Pơ čar Kur, pơ čar Thái, pơ Philippin, wơ̆t Malaysia, wơ̆t hăng pơ čar Mi, čar Prăng, wơ̆t hăng Canada ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, yua ta ƀuh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu ngă tơjuă, yua ta ƀuh kơnuk kơna Cộng sản ñu ngă sat ƀai, yua ta ƀuh kơnuk kơna Cộng sản ñu ngă lu mơta črăn kiăng pơdjai hĭ kơ ƀing ta lu črăn. Ơ met wa, tui hăng tơlơi hơdip kơ kâo. Samơ̆ kâo ƀu thâo tơlơi hơdip kơ ƀing ih. Ƀing ih ƀuh sĭt nik hă? Biă dah ƀu ƀuh sĭt nik hă, kơnuk kơna Cộng sản ñu ngă sat kơ ƀing ih. Samơ̆ tui pran jua kâo, kâo ăt ƀu tŭ lĕ met wa ayŏng adơi. Yua hơget lĕ, brư̆ hrơi brư̆ ñu pơdjai kơ ƀing ta, brư̆ hrơi brư̆ ñu mă lŏn tơnah kơ ƀing ta, brư̆ brư̆ ñu ƀu brơi ta nao jơnum, brư̆ brư̆ ñu mă abih hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta, tơlơi tui hluai ta nao rai, tui hluai ta nao pơtih anai. Hiư̆m pă lĕ mơak mă tơlơi hơdip kơ ƀing ih. Tơdah Mi Prăng, tơdah ih dŏ pơ čar Mi, Mi Prăng dŏ ƀơ ngă ƀơ ƀing ih anŭn hiư̆m pă lĕ, mơak mơ̆n. Tơdah ƀing ih dŏ čar Thái, ƀing Thái ngă ƀing ih, tơdah ih dŏ čar Kur, Kur ngă ƀing ih, tơdah ih dŏ Malaysia, ƀôdah anŭn ƀing Malaysia ngă tơ ƀing ih mơak mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi. Lui wơ̆t anŭn, pơdjai kơ ƀing ta amăng jrao, laih yua teh klă, tui anai, tui ta ƀuh laih. Yua ñu mă mă mơneč anŭn kiăng mă abih ƀing dŏ hlơi dŏ pơ čar Thái Lan, ƀing akŏ, laih wơ̆t hăng ƀing ngă media, wơ̆t hăng pơ čar Mi, wơ̆t hăng pơ čar Kur, tui anŭn met wa ayŏng adơi, tui ta ƀuh. Ñu pơseh nao, ñu pơal nao kơ tơlơi lĕ yua kơ ƀing pơ čar Thái yơh, tổ chức FULRO, hrup hăng Yuan rơmah, ñu hmâo hiăp. Ơ met wa ayŏng adơi. Tui hăng tui ta ƀuh, hơget lĕ, ƀing gơmơi kơ ngă ƀơi anih anŏ čar Thái lĕ. Mơi kơnơ̆ng pui ƀơ̆ng, laih anŭn ră ruai tơlơi phrâo hiam đaŏ kơ Ơi Adai đôč, mơi hmâo ngă mơnơ̆ng hơget soh sat ôh. Tui anŭn mơ̆n ƀing kơnuk kơna ră anai. Sal kơ gơmơi, lĕ gơmơi yơh, trŭt sôl ƀing ană ƀôn sang, lĕ gơmơi yơh, ngă sat, laih anŭn tổ chức, laih anŭn ngă FULRO tui anai dih. Ơ met wa ayŏng adơi. Pap drap laih ană Jrai kơ ƀing ta, nao pă ta sa hmâo sa mơta tơlơi dưi ôh. Mơ̆ng anai kiaŏ tui hăng ană ƀôn sang laĭ kơ kâo ƀiădah lu ƀing công an ră anai hơduah ƀing gơmơi dŏ pơ Việt Nam dih, hơduah ƀing gơmơi lĕ huĭ glaĭ, wai djŏp anih anŏ sang, laih anŭn prang djŏp anih anŏ hmua, laih anŭn tŭ yua kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta kiăng lăng sŭ čŭ kơnăl pơ anih anŏ anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ta răng, tơdah ƀing ih ƀuh ƀing pô hlơi ñu đuaĭ tơnap tap, anăm ƀing ih hmư̆ hăng tơlơi pơhiăp ƀing kơnuk kơna Việt Minh ôh. Brơi ƀing ih thâo khăp ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Brơi ƀing ih lăng ten ană ƀôn sang kơ ƀing ta, yua dah ta đuaĭ kơ tơlơi tơnap tap, đuaĭ kơ ƀing Yuan ngă sat, ƀu djơ̆ kơ đuaĭ čô ča yua čăt ôh met wa ayŏng adơi ah. Ƀuh lu ƀing mơnuih ană ƀôn sang kơ ƀing ta mơñum pai pơčŭt pơčao, laih ngă tơnap kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, samơ̆ sa hrơi tơdơi, laih anŭn ta či ƀuh mơnơ̆ng hơget tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀing. Abih bang lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ta thâo, laih anŭn tơlơi kơhnâo, ta ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Tơlơi thâo hluh, ta ƀu hmâo ôh, samơ̆ mơ̆ng anai hăng anăn Ơi Adai, ta kiăng rơbat, laih lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n kơnuk kơna sal kơ ƀing ta, hăng lu tơlơi sat ƀai, yua truh kơ ƀing ta. Kiăng pơdjai ta amăng tơlơi rơkut rơkơm, kiăng pơdjai kơ ta lu tơlơi bruă kơ ƀing ta ngă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp bĕ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Jao bĕ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, yua kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta kiăng hơduah lĕ hmâo tơlơi rơngai. Tơlơi hơdip ta ană mơnuih, laih anŭn tơlơi tơm tơ̆ tơm kơnar, laih anŭn brơi ta thâo lăng sŭ klĕ, laih anŭn lŏn tơnah čoh rơga kơ ƀing ta yua kơ kơnuk kơna cộng sản ñu pơrai. Ơ met wa ayŏng adơi, abih bang kơ ƀing ih ră anai ƀiădah anŭn wơ̆t kơ kâo pô, brơi ƀing ta gir trŭn, brơi ƀing ta mă bruă sa ai sa pran sa jua khăp tơdruă, laih anŭn lăng tơdruă mơ̆ng anai yua kơ mơ̆ng arăng hriet laih. Ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu hriet laih. Samơ̆ abih bang ñu mă hăng tơlơi truh anai ñu pơtô, laih ñu mă hăng tơlơi truh anai ñu ngă kiăng mă kơ abih bang. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀing. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta djŏp anih anŏ, laih anŭn kiăng wai lăng, kiăng tơlơi thâo khăp, thâo pap, kiăng thâo pơnôm, laih tui anŭn kah ta mă bruă sa pran sa jua kiăng thâo djơ̆ tui tơlơi keh găl kơ Ơi Adai ñu kiăng. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀing ah, mơ̆ng anai, laih bơni kơ ƀing ih hmâo krăp hmư̆, laih anŭn tơlơi kâo pơhiăp, kâo dŏ hiam.